Selamat pagi enggau salam serakup. Begulai aku Maria Suji kena ke berita pukul 11 pagi. Kita lanjut ngagai isi berita. Berita manah ungkup semua rakyat Malaysia. Wang turu pengereja pengawa KWSP benung dalam proses dekat nginsil penetap ngeluar ke i-Sinar. Pengawa nginsilnya berindik ari jaku lalau Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ngambil ke KWSP ngangkat mana inisiatifnya pengudah ngambil kira timbal lari mensia mayu. Niteka Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam siti penerang madahka pengawa nginsil penetap ngeluarka i-Sinarnya dekat ngemudahka pemayar KWSP ke berumur kurang ari 55 tahun ngeluarka duit ari akaun satu berpelasarkan ngagai lalu duit ke bisik sida. Nangkan kenya sida te udah minta i-Sinar niteka kriteria maya ke diatu peminta sida automatik dekat boleh nak lama agi. KWSP megak ngelalau sidak ke bisik KWSP ngambil ke medak penerang kesah dengan laman komunikasi rasminya serta berjejaga ngau penerang ke nak tentu betul ketuju dikena nipu atau ke nyaruk mensia mayu. Raban pengawal berpilih dipinta seruran. Nyikap diri napik pengawal berpilih negeri PRN tau ke pengawal berpilih besar tajak dia tu agi bertunga enggau pandemik COVID-19. Menteri Raban Nembia enggau Lumba Sarawak Datuk Snowdan Lawan mada bakal disita ianya di Balai Ringin. Ia seruran ngelalau raban parti yang ngambil ke meruan bersedia. Di kawasan saya sendiri lah, di kawasan N30 Balai Ringin, memang kita sentiasa siap bersedia untuk apa nama ni, untuk menghadapi pilihan raya. Bukan, saya rasa bukan sekarang saja lah, sebenarnya memang sudah lama juga lah. Yalah. Jadi buat dekat ini kita cuma kata kita dia buat policing lah, policing memastikan semua jentera tu dalam keadaan baik semua dan di mana-mana pun kawasan kita pastikan mereka sudah memang siap sedia lah. Snowdan kebegak kaban Kunsil Negeri Balai Ringin Madahka, vision ngau mission bagi ngangkat manah kandang endur ungkup pemain rakyat megak perkara kecukup berguna dikena ngemansang ke sitaknya. Tu endang perkara kepatut di pejalai ke tetiap pengari rakyat. Um, to develop more atau mengembangkan lebih daripada yang sedia ada. Daripada itu juga dari segi bekalan air, dari segi bekalan elektrik luar bandar, dari segi konektiviti jalan, jalan yang hubung di mana-mana kawasan yang belum dihubung, kita akan sedaya upaya untuk memastikan jalan itu maksudnya di naik taraf sama ada dengan taraf untuk diperbaiki lebih elok lagi dan lebih baik lagi. Banyak lagi perancangan. Jadi setakat ini banyak jugalah perancangan telah dijalankan selama saya menjadi wakil rakyat di kawasan N30 Balai Ringin. Tetapi kita tidak berhenti di sana. Banyak lagi, memang ada lagi rancangan-rancangan yang lain yang kita akan yang akan kita perhebatkan lagi lah. Kluster Nangalijan bak menua Julau nyadi kluster pemadu baru ti dipada ke UPIS Pengerai Negeri Sarawak pengudah 23 kes COVID-19 ditemu di Rumah Banyang. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS Madah, indeks kluster tu kes ke 5008 ianya sikuk lelaki peranak menua. Ia ditemu nengah peresa pengerai bak klinik pengerai Julau kena 1 Februari, pengudah ia tabin serta batuk kenyawari 27 Januari subak. Pengudah kes bak rumah panjainya ditemu, atur nagang pemindah terit ke agi PKPD di pejalai kena 8 ngagai 21 Februari ngelama 14 hari ku JPBNS nengah penerang berita. Nitih ke penerang JPBNS senangkan kenyak, hasil mansik kontak semak ngagai indeks kes tu serta lalu cakah berjalai ke pengawak peresa pengerai di rumah panjainya bisik penambah 22 kes kebukai ditemu. Lilia Menua Subis udah bertukar ngagai status Mirah Hari Kuning. Pengudah ngerikut ke 31 kes baru. Lalu tu nya di ke kes berampit baru ti diriput ke bab pelilihnya dalam tempoh 14 hari ti udah sepenyampau 49 kes. Nitih ke penerang Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, 9 pelilih menua Julau mega udah bertukar status kuning ngagai status jingga pengudah ngerikod ke penyampau 38 kes berampit setempat dalam tempoh 14 hari ti udah. Nangkan kenyak, JPBNS madahka, Pelilih Kuching, Sebarahan, Betong, Sarikei, Sebauh, Daro, Lawas, Bukit Mabong, Tatau, Pakan, Serian, Belaga Ngau Meradong Mengkang berstatus kuning enggau penyampau semua kes ianya bisik 116 kes berampit setempat diripot ke dalam tempoh 14 hari ti udah. Berebang nya, bagi pelilih ti berstatus gadong ianya Simunjan, Lubok Antu, Telang Usan, Asajaya, Limbang, Tanjung Manis, Tebedu, Mukah, Pusa, Kabong ngau Marudi. Kita terus ngagai isi berita tu. Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Pelilih Menua Bintulu nyuak bantu barang pemakai ngagai kuarters Institusi Apalan Pematih Pengajar IPG Kidurong. Tu berindik ari atur naga pemindah ti diterit ke bak kandang dunia ketegal bisik kes positif COVID-19. Pemesai upisnya Teddy Ajin madah bantu barang pemakainya ungkup tempoh 2 minggu tau ke nyentuk ke atur tagang pemindah ti berengkah 11 nyentuk ngagai 24 Februari tembu. Ku ia bantu barang pemakainya dikena mantu sidak ti diterit ke atur tagang pemindah serta ngambil ke sidak seruran ngasi ke SOP baka ke udah dipansut ke pihak JPBNS enggau Upis Pengerai Bagian Bintulu. Nangkan kenya, Upis Pengerai Bagian Bintulu dekat cakah berjalai ke pengawak nyidi di kandang endurnya. Upis Menteri Penggerai KKM berguna ke antara 315 ngagai 450 ikut volunteer orang tuai ngambil bagi dalam pansiak fasa 3 vaksin COVID-19. Nengah lama-lama buat Twitter rasmi KKM, Raban orang tuai berumur 60 ke atas diguna ngau pansiknya nguji pengasih serta pengelikun vaksin ungkup orang tuai. Kuya ngagai orang ti dekat nyerta persatu oleh bertelefon ngagai Hospital Ampang, Hospital Besar Sarawak, Hospital Pulau Pinang serta Hospital Seberang Jaya Pulau Pinang. Megak dirintai ke ianya Hospital Sultanah Bahia Alostar, Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh, Hospital Taiping Perak, Hospital Sungai Buloh HSB serta Hospital Sultan Abdul Halim Sungai Petani Kedah. Nangkan kenya pansi vaksinnya dipejalai ke nengah kerjasama antara KKM dengan Institut Perubat Biologi Akademi Sains Ngau Perubat China IMBCAMS. Kuya nak hari dua pengeremai pemadu baru sentang hasil pansinya ngau volunteer 18 tahun ke atas. Bisik tertemuka penyampau 8,162 udah ditelefon 9 hospital ke Bekawul dikena nyerta sama nguji klinikalnya. Semak 100,000 ikut calon ti ngambil lisen. Upis Perengkap Pengangkut Jalai JPJ di serata menua ketekeruga lebuh palan ngambil lisen ditutup ketegal atau nagang pemindah PKP. Penyampaunya mungkur 233 institut ngambil lisen tak ditutup di serata menua berindik hari atur nagang pemindah PKP fasa 2 berpun 5 Februari tak udah nyentuk 18 Februari tu. Mana Presiden Majlis Piayawan Pemodenan Industri Institut Memandu Malaysia MAPIM, Datin Nur Haslina Abdullah madahka, calon kebenar yang udah berjalan ke Persa Amali JPJ sebab sudah boleh lisen tersah ungkup lisen motosikal B20 serta kereta D. Ko ia penyampaunya nak nyengkaum calon tak nak ulih nerus ke kos teori, kos kurikulum pelajar pemandu, KPP, persa komputer serta nita kelas deriba praktikal tajapan udah berbayar. Nur Hisham madah ke Institut Ngambil Lisen nita ke standard atau pengawal SOP kenyau sebedau COVID ianya natak semina dua ikut orang ajak bak site entukar. Nangkan kenya ia madah ke pengawal nutup palan ngambil lisen megak ngujung ke sida napik pengerugi antara RM400,000 nyentuk 1.5 juta kenyau Disember nyentade. Nak tu dulu berita Iban pukul 11 pagi. Anda nak ingat nyaga pengelikun diri serta titih ke SOP ke udah ditetap ke. Lalu berserimbai ngau pengerami nyambut Tahun Baru Cina. Engkau tu aku dekat merik selamat Tahun Baru Cina ngagai semua. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.